Apuni khan majot te kun Lucifer ase? Moi ase. Boss, etu te heroine hina entry marise to. Chop! Etu tu the most electrifying, the most entertaining artist of the year, AK. Aro eti tui logote deal banabole aise. Aro tui la band bajabole aise. AK. Wow. Kun ase apni khan? Iman sundor chukri, wow. Jack the Drug Lord. Moi police la undercover ase na. Ena ase naki? Oh my God. I am a man on a mission. Wow. To eliminate the anti-social elements.